swafa mamanu. Ke mamanu fo ia te o tau lona viinga. Yo to ia ia tira tua. E matua matau tia oe au maruenga. O lo maro stele whakama ia te wai ia te oe oe te ia te oe. E i fuatu rapa ia te oe le lanu rangi uma. Lātu te whai pesenga ia te oe. Lātu te whai pesenga i no swafa. O waia, i o tō mata i maruenga le tua. E matau tia ia le ana waia e whanau tangata. E nuwe, i o tō whawhai atu i o tātou tua. I a rona mai le leo rona viinga. Wa ia mamamanu sisi ese oe. Le anganga whaitete, mātou so ma le anganga o ai. Te mātasi mai. Awina mai no anganga pa ia ina ia fusia ina nei taulanga. O le au si o sia e lau tanga arwanga ina nei tai au. Mātou lotu tele, i le awai ma le mafuta mai. O lo lava anganga pa ia. I waina nei whamoe moe. I lo lava vi inga ono Yesu. O mātou te talo atu ai. Matagaluega Kalefonia Saute. I le angara lei ma le tuno le tua. Le awa tātu wala usu ma ale anga i le ringi. I le rei tai au. O le vi inga i le tua.
Tula i male whaaloalo e le mawonunga ma le mapupu e o le ni Sauniga. A whai tātou te muri ta i le pokalama, taimile nei a Tofaeono mo le whaunga o deacon fau. He tātou te rei o atu lai le a fwoi whamoe moe tāua, e fia whaalau i lo atu mo monisi o fionga i deacono na whauina whapulenga, ia mo le sila fia le tātou Matagaluega. A tasi e manisi o deacono o pasiam whamaunia lau wharitofinga, ua whaungaina o lātou tofi tono Matagaluega Kalefonia Saute. Whamole awa lauina suafa a whaio i nei, se i tūlai mai se sila mai moa le Matagaluega. Grace Fatu Moira e Kalesia for Knox, Kentucky. Marcus Kelly, Kalesia le matangofia o le tua. Diakono ia Harlan Thompson, e Kalesia le matangofia o le tua. Ma diakono ia Vaatu Ituri, Kalesia le wharinga o le lofa. Mor sila fia le Matagaluega i le ni Taiao, tō fitu uso e Kalesia o ofo ina mailo lātou soifua ma le ola. Fia tautua ai mo le atua e ala le tofi diakono. Ma wa umona pasia ma whamaunia le wharitofinga le asona nafi i lātou. Ina ia whauina le tofi diakono. Whai walauina suafa, se tūlai mai lumanei. A pisa noa, ma le wharitua i Etena, e Kalesia Harbour City. Richard Siaki Loamanu, ma le wharitua i Jessica, e Kalesia le USC. Anga le lei aina, e Kalesia Oxnard. Tupo Edward Savea, e Kalesia le SCC. Tia o li i asili suesue, ma le wharitua i Alafulafu, e Kalesia le Etena fou. Pete Solia, ma le wharitua i Genevieve, e Kalesia le Etena fou. Tai au mua Jeremiah Tofaeono, ma le wharitua i Melania, e Kalesia le Etena fou. Lau sunga le taitai, ma maru tau e o tamanu Matagaluega, tai nanena moli maua le Matagaluega i le nitaea, i le anganga whaaloalo, fia tuina atu ai lātou nei, mo le whauina le tofi diakono, ma lo whaaloalo. Whafonga maia o tau tamā tina o foina lo tau soifua le malosi tau tua le atua malana ngā luenga e ala il tofi tia akono e matalasi me alofa ai tasi lava le anganga e matalasi foi faiva ai tasi lava le ali ia. E matalasi fo i mea mamana. Ai tasi lava le atua. O le na te matuanga lue i mea uma. I tangata uma lava. O lo ese fo i a tātou mea e tu whaina mai. E le alofa tu noa. Ua fo ina mai i a te i tātou.
po le perofeta, ia whaatatauina ma le tofi o le whaatuatua. Po le ti a kono, ia whaia le whaiva o le ti a kono. Po le ao, ia ao atu. Po le apo ai, ia apo ai o ia. O le foai mai, mea ia whaia ma le mata mau. O le pule ia whaia ma le whilinga. O le whai mea alofa, ia whaia ma le loto fia. O le nei o te ai o iatu ia te outou, ia outou sāwa vali. Ia tusa ma le vala au ua vala au inai outou. Ma le loto mau lalo lava ma le anga malu, ma le ono sai. Ia outou wha pale le tasi i le tasi. Ma le alofa. Tau mawhai e outou ona ta ofi o le loto ngatasi. I la le anganga i le noatanga o le file mu. Matanga luenga. Tātou wha ilonga ina, ma tātou wha mamaluina. I la tau nei. To tonu e kalesia taitasi, to tonu a pulenga. Mai se le matanga luenga Kalefonia Saute. I la tau ua filifilia ma ua vala awina. E a le whaiva o le tia a kono. Mo le kalesia le atua. O te fesili atu i a te outou. Pe tau te tautino mai ea. Ua vala awina outou e le atua. E ala ilana e kalesia i le nei tofi o le tia a kono. Pe tau te tautino atu ea. O Yesu, o ia o lo outou walii, ma le whaola. Pe tau te fola mai ea. Ona o le atua lo outou fesoa soani. O le a outou whaia le nei ngā luenga ma le maa ele ngā, ma le wha maoni. A whai wa wha peaina. Ia outou tali mai uma, ua mātou tali tonu, ma ua mātou fola atu. Te fia wha mautuina la o tau moli mau. Ma lau atu mal wha alo pa i ol matanga aluenga. Se yo tātou tutu la i whatasi. Wha mautu le moli mau o le awhionga i ti a kono nei, i le nei tai au. Le pese na tūsia, se tasi o whātu pese a le tātou wātu nuu. Ave lo wala ianga. Le ali e au fe au ave oa so atoto vi ai o laua fi o lo walo fa ua nau nau e au tu ia te oe ia e talia o au ato ia fai mo e whavava. Te fia au maia upo stasio tamao le atu nuu. Le nei lava vai asu. Le tō whai le tō to'o i a fofosu nia. La pata ina i la autou a fionga i ti a kono. A autou tā pena mo le tofi o le ti a kono. Whapea upu a le tama. O le ti a kono. Poutu o le ngā luenga. E amo le mamafa. O le avenga. E leo ia malu le e kalesia. Ai le fale o le alii, aua ne isatia.
Whailau tofi ma le whamaoni. Sui lau vai I lau whamalosi. Fita tāue mole ali le fale ne i o Sofia e le fili. A simple translation for becoming a deacon. A deacon is a pillar in the ministry who carry all its hardships and all its difficulties. You guard, you protect the church, so the house of the Lord may be a safe haven for many. Fulfill your calling and all your duties with discernment. Do not be weary, but be encouraged. You are now a soldier of the Lord to protect his ministry from the enemy. Malawatu malfaloalo, tamal Matagaluega, na wafionga el Taifono, sunga el toina, tamsal male sunga el toina fai papele sunga el toina ya faleu, sumaya, ya ale fa payaina, ole afionga iti akono. Ono sai mai pel tatou fa potonga, tatou lau tutu fa tasi. Se o tātou tatalo. Le atua sili e se, lo mātou tamā o I le langi. O le na tuina mai I lo wanga le lei, le whātua o ia, o lo lava alofa e ala I a Yesu Keriso lo walo. Na avea mawhaola o tangata uma. Wa avea o ia maao o mea uma I lau e kalesia. Mana vaifolo wanganga pa ia ilunga au na nei. O e ua mātou tōwhia I le whaiva, ma le ngā luenga o le ti akono. Ia e whaamaunia le moli mau a o lātou o langa. Ina ia lātou whaasili I mea uma le mata upu I le atua, lo lātou whaola. Ia loto foai ma lolofa I lātou le ngā luenga. Ia loto maulalo I o lātou wa ia tatau. Ia nau le whaalualuina I luma o le malo o le atua. Ia e foai ia I lātou le alofa tu noa. Tau ave ai manao o tangata I o luma e ala I le tatalo. Ia lātou nofo sauni pe a wha mawhanawhana tai ma fesoa soani. A ngā lulue I laula o ai, ia e whaamama I lātou ma saunia o lātou loto. Mo le sauninga pa ia. Ia tu mau I lātou I a keriso, ina ia le whaavaivai ai le ngā luenga le lei. A ia whaalia peala lātou whaawa onga le lei I laulafu mā moe. Ia whaamalosia ma le mā ele ngā umalava. E tā lai lautala le lei, a lo tātou wali I ma le whaola. Fōa ia I mātou uma le oli I le vi inga ma le ngā luenga. Na ia mātou sa ili ai le manuia o lau e kalesia ma le vi inga o lau suafa pa ia. E ala atu ia Yesu Keriso lo mātou wali I la mātou tatalo. Amene. I le suafa o le alii Yesu Keriso, tu sai ma le unga le kalesia wao. Ia vea le au whaatalofa o tamau le Matagaluega. E whaafeiloa I atuai I a te outou. Whamanuia le atua I o outou tofi ma o outou whaiva.
sila tanga iai. Na o le a whāwau le tūlango le tātu Sauniga. E ala i te taro. O le a te ina i tātou le sunga le whaiwheau. I a tiara bea Samuel. Let us pray. Almighty and sovereign God, we give thee thanks. We humble ourselves in humility as we exalt your name and glorify you this day. We're thankful that we as a communion, a people of faith, can gather together to worship, to fellowship, and to adore you. We thank you for your gift of life that you have blessed each one as we have come together for our regional conference at this time of the year. We're thankful that you have blessed each one with health and strength and renewal of life as we've come to worship you this hour. We're thankful, God, for your gifts, the talents, the overwhelming blessings that you have blessed each one with, as we too have witnessed this day, those your servants that have responded and have replied to your calling in the office and in the position of deaconship. We thank you that we can come together to share in our thoughts, and as we worship you today, we can continue to praise you for your goodness and for your love. Thank you for the distances that we have come from as we have crossed those borders only to gather to fellowship as a regional conference. We're grateful above all things for the gift of salvation through Jesus Christ, our risen Lord, whom we celebrate today along with your people of faith throughout the world. O God, to you be all glory, honor, and praise, now and forevermore. Le atua paia, le atua mamalu. Le atua la wafio e o le viinga, ma le whane tanga umalava. Mātou poto o la Matagaluega, a o tangata whātuatua. Mātou te whata i la wafio la mātou taulanga, o le viinga ma le whamanu. A wawa e whaia pēr mea sili, i le soifua ma le malosi o tangata. Wa o whanga poto ai la Matagaluega. A mata mai o na Tailao, se i o lava i le lalovoa o whanau, ma le nei au fia lo mātou li. Whaftai le atua. Malei fua manuia mai o la Matagaluega. E a fua mai o na tamata i tai, se i o lava i se toi tangata. Mātou maua le nei aso fau, o whao popo le whaitawina o mātou aso. Ai mātou te alanga ina i lo viinga, ma mātou sanga tau tino, e peo na mātou tau tau, e le lei lava lawa fio. Whaftai le atua, ona o le whamoe moe, sa whau wao whau pō, pe tau nuu lo vato whamoe moe Matagaluega. Whauta e lo alofa, ma lo whai mea siri lo mātou li. E nei wa mātou fui whaitasi, a wao sa o mātou vau ese le tele wasu. Whaftai lo mātou li, ma mawala, e le whaingofie, a wa saonga le mū le poto lau whanau ma lau Matagaluega. Tele a se vi inga oe lo mātou atua. Whaftai lo whaunga ina peo le whatau vao le tangata. E tali lau wala au. E peo na mātou moli mawina fo i le nei tuaso. Au auna wa whauina i le tofi te akono. E tali le wala au le whaunga ina. O le soifua maleola. E au na ina lau a fio. Ai mai se fo i le tautua ina. O ona tō whinga matiute. E au fi ai ma lau saklameta lo mātoli. Whaftai le atua. Whaftai o mātou moli mawina.
Le soifua malolo ina o le Matagaluega. E iei nisi o mātou ta māma tina mātutua. Wa leo lava mai, i le lea ato le malosi. Iei nisi o lo whāta o to lia i tutonu o aio ngase ngase. Fe ngai la tau ma mai ma maftianga tu ngā o le soifuanga. Ai mātou te whāftai le tua. A wāolo o whaali pēa lo alofa tausi mo lau whanau. Ia fia nisi o ngā luenga i whanoanoanga. Maftanga mo tsio no lau au. Wa fe moe ai fo le folonga lau Matagaluega. Ai mātou te le loto vai vai. A wawa umane o ina i mātou whātua tua. O lo o soifua pēa lau a fio e whababau. Whāftai le tua i lau e kalesia. Wa whai le mālo lo mātou sootanga. A wa whai foi le mālo le whaali mai. O lau a fio i o tangata. Mai e sanga feta lai mai mo i mātou. I lau fina ngalo e taita inai lo mātou ola muli ta i lau a fio. Whāftai i lau tuspaia. Tapasaina i pēa lo mātou ola talitonu. Whaaloloto ina lo mātou ola whātuatua. Ai whaamautu ina ai lo vātou whaamoe moe. O lau a fio lavo le upo le ola. Whāftai a nganga pa iae. O lo mātou fisoso anisili. E ia teimi mātou te le mautonu ai. E ia teimi e tau teva ai mātou leo langa nei. A leo na ina pēa le musmusunga lo wanganga. Whapena lo mātou lii. O na mātou tutu mawai i lau fio. E arule nei aso o mātou pese le pese fau o lo alofa. A wai le lanu e le lilo. E le ato toa foia na mātou sula. Le alofa sili ese o lau fio. Ai mai se lava. Tau mātou tō mānatu le tau langa o le tongiola. Mātou iai pēa le nei vai tau le savalinga whaatua tua. Mātou mānatu natu pēa i le eseto le manmalo. Whaaftai le atua le ngā luenga o le whaarutanga. O le ngā luenga na atua toa na whaia. Lau alo pele o le na fio mai. Na maliu. Ana toi tū manu malo. A vatu i mātou mo ta ngata whātua tua i le whāmoe moe whababau. Tō mau i lau fio ta mā, lau lava ve inga e leo noa. Au whaasifo le Matagaluega re nei tuasu. Mātou te whamau lalo. A wai e o mātou vai vainga. E mātou te le atoa toa. E whaalufe sasi i mātou i le tele o teimi. O mea mātou te fili ai. O mātou mana na tunga, ai mese o mātou wanga whātino. Awa le ta mālo whai. Wha maa ngalo la Matagaluega. Wha maa ngalo so mātou se, ma so mātou a mio o le tonu. O lo mātou wola anga sala. A vea le toto malingi o ke wiso. E whai mai sopo le alofa tu noa. E tau au ngā ina, ma tau a mio tonu ina ai lo mātou whātova. Mātou te tālo ta mā. Ai fōa i mai mo lau Matagaluega. Manatu e fau. Langona fau. Le wha moe moe ua fau. E tau lai a te oelo mātou ali i siri ese. O la mātou te tālo. Wha manuia i le nei Sauniga. Manuia lau au au na wa whai mataitai. Manuia lau au whai ngā luenga. Ta mao na Matagaluega. Lau au whai ngā luenga ngā lulue. I lea fata whaitau langa ma lea vaenga o lau tō vine. Ia iai lau whamanuia lo mātori. Manuia tangata o le Matagaluega. E a fua mai e o lau uru sina. E o lava i sona toi tangata. Manuia au lotu me kalesia o pulenga. Manuia taitai. Manuia lo na whamau poponga. Manuia le whaboe moe. E ngā wai a te oe malo fina ngalo. Sanga whaali mo i mātou whaalingo lo alofa. E mātou i loailo mātou atua. O lou lava fina ngalo. E ao na mātou tausisia. Mo mātou muli tonu ai. Manuia le nei aso ma le Fonotaga lau Matagaluega. Manuia le whamoe moa lau e kalesia ao. Ma lana fonitele. O lona manu lau ti. Ia whapenao na mātou sanga patipatia. E le lei lava lele. La mātou te tālo ta mā. O ai o lau Matagaluega o lo mapu i ti ngā.
O ai o lo whengai ma ngase o le tino le mawhawhau malanganga. O atu i ai lo alofa ma lo file mo. O ai foi o maua le loto whawawau ma whanonoa. Loto te leina. A wale oti. E leo le toi upu lea mo le tangata whatuatua. Lo mātou li ie mātou manatua le lalo langi lo nao te lenga. No whanga o lo iei misa ma taua ma whesese inga. No whanga o lo a fia i te whalawe lave whanātura. A vatu lo file mu mo o tangata uma lo mātou li. O mātou doi talongona. O mātou toi manatu ma le mātou ai o inga le neasa. A mātou whalongo la upu, ta tala la mātou whalongo. Ta tala o mātou loto. A mātou whalongo lo na folofolaina, feta lai oe mo lau e kalesia, a e whalo longo o tangata. Ta mā. A mātou vanga ia le lau ai, pa ia lau fio. Tali sua whaatasi moe. A e wha manatu mai ei mo i mātou. Le ngā luenga o le whaoletanga, wa atotoa i lou lava alofa tunoa. O la mātou te talo lea. Wa mea wa le afia le mātou walau. Tali o e tusa me lau finangalo alofa. Ai o walava nei whai o mātou loto. A o lou finangalo lo mātou li. Wa mātou walau e ale le swafo Yesu Kiriso. O lena o ao i mātou i le tatalo. Lo mātou ta mai o i le lang. Ia pa ia lo swafa. Ia o mai lo ngalo. Ia whaia lo finangalo de lalo langi e pia na whaia le langi. Ia e whai mai a te i mātou le aso nei a mātou me ai te tau me le aso. E wha mangalo ia te i mātou ia mātou angsana. Peo i mātou fwoi na mātou wha mangalo i nātu i he wāanga leanga mai a te i mātou. Fwoi te ina i mātou i whaososonga. Kai e la vea ia i mātou ai leanga. A wai o le malo ma le mana. A toa ma le vi inga e whaba vau lava. Sauniga Lotu Las Vegas. Oh
Ole whaitawina tu spaia. Ole a, taitai ai tātou le sunga le whaiwhi au ia sa male ato fui mono. O le tusfilifilia o le nei tae ao le whaadinga lona mta upu e se fulu ma le wha. Whaadinga lona mta upu e se fulu ma le wha. O le a tātou whaitau whaatasi iai mai le whaiupu mua se ia whaangata mai le toru. Our reading for this morning, Book of Revelation, chapter 14. We all read together from verse 1 to 3. Awhionga pa ia lo tātou atua, whaitau. Nā ui loa whau te fō. Tū mani ta mai mā moi le maunga o Siona. Whātasi fō i o tāta se lau mai awhi ma awhi, whāse fulu mai whā o awhi. Utu sia o whanonga fō i le leo mai le langi e o le tā lili o mai te. E o le tā lili fō i le tili te. O whanonga fō i le leo Walato ke pese fō i pese i pese fō i luma o whādi. Luma o me o mai whā. I auto e ina. E makai e fō i te tasi o nā ao i pese. Nā se lau afi ma ake e pāse fūni ma ake. Doe waka muina i. Then I looked, and therefore before me was a lamp standing on Mount Zion, and with him 144,000, who had his name and his father's name written on their foreheads. And I heard sound from heaven, like the roar of rushing waters, and like a loud peal of thunder. The sound I heard was like that of harpists playing in their harps. And they sang a new song before the throne and before the four living creatures and the elders. No one could learn the song except the 144,000 who had been redeemed from the earth. Whamanuia te le maile atua le tātou whaalongolongo I nisi o ana whionga pa ia. Tu mauia te ia le vi inga. Amen. O le tātou launga le nitai au. O le a tūla ia tuai le whailau tusi le nei pūlenga le sunga ia mika. Ke le mete. Ia wale sa vali o le tala le lei o le tātou launga. Sau noa le, a whionga te akon tau tai o nepu lenga le fia nafi. Sunga ia li tai au, asi. Whapea e. O le mata saua ia malona au va. E iene me ngō le whapevela. A whali liu se whaupunga Peritania. Stretch. Mela lea. O le whainga o ka ko stretch li nei tae au mtanga luenga. E leo se stretch fo I lea whaalofa bea. Ai le liu wane lo au tafa le tau mo tau ma leanga vale. Sau noa iei lo uso atua oi. God loves you and so do I. Ia, whaafte tele lava mtanga luenga. O le afua anga o le whaavevela. O le afua anga o le whaiatu se o tātou stretch. E 5 maila o le tāla unga. Whai mai upo le atunuu. Sa mo o tanga loa langi le tausala. A whanau mai o se tama. Ia whai ngoa ia tupu o moana.
tā le tungase, tā le ata o le awa. E whapena le tae au le nei. Wā sa o tau whangota i le sao i luma o le atua sili sili ese. Au le nei, ua tepa i tau mea sina. Ai sila sila i mātango fie, ono lana pule wha soifua. Ua tau lia i le ave se tō wha sa fua i maota. A tātou mātau i lona fina ngalo. Ua fūli sia la au mata. Lana pule le māseua. Le ale fo iai se tas. Alea. Ua mamoli mai le soifua mo le ola o le Matagaluega le nei tae au. Ma le nei aso e alo wha moe moe. Ai wha whetaia i lausunga i le toina. O le tamao le nei pulenga. Vai ane ao le fionga le teitei fono o le Matagaluega. Mo le awa noa ua o maua. E wha asoa ai i la le nganga. O le launga i le suafa mamalu. O le atua le tama. Le alo. Ma le nganga pa ia. Amene. And I heard a sound from heaven, like the roar of rushing waters, and like a loud peal of thunder. The sound I heard was like that of harpists playing their harps, and they sang a new song before the throne. O le tā matua le nā Matagaluega i le nei tae au. Ta iala foi lea le tusi whaitau waso o le kalesia o ao. Maua ai se wha soa wha le nganga. A matalia ai le wha moe moe o le Matagaluega i le nei foi tu waso. Ma le tusi sa whaitau wina i le whenga inga fau. Wha alinga e sfuru ma le wha. A ua whiliwhilia le foi upo e lua. Ma le vaenga le foi upo e tolu au te toi whaitau wina. Wa u wha longo foi le leo mai le langi. E peio le ta alili o vai e tele. E peio le ta alili foi o le whaititili tele. Wa u wha longo foi le leo. O e tā ki taura o lo tā lātou ki taura. Wa lātou pe pese peisa i. O se pese fau i luma o lona nofo ali. Whai mai le manatu au tū. Pore au o le nei asolo o mai e tusi whai tau aso. Usu le pese fau. Our theme for this morning, according to our daily lectionary, singing a new song. Alu le nei vai aso. Li whasino manga le tusi whai lotu o le kalesia. Whata au o le mengo o le pese. Our weekly theme, o le mana o le pese. Power of songs or the power of hymns. A little background of Revelation. Revelation is the final chapter. It's the book that closes out the Bible. The one book in the Bible that many people are afraid to read. I guess the many symbols and images can be very overwhelming and somewhat very scary to someone. Ultimately, when you understand the true meaning of the book, when you know whose side you are on, that fear will turn into joy and expectation. In the New Testament, you just can't say that John wrote the book because there were few important people named John in the time. The author of Revelation is Apostle John, or as he called himself, the disciple whom Jesus loved. John is the author of the 5 books in the New Testament. This is a good recall for information. O ai tatum Matagaluega e manatua tusian e lima na tusia Ioane. Le so e siliona lofaina e Yesu. Oh, that'll fine. The 5 books attributed to Apostle John. First, the Gospel of John. This is where he identifies himself as the disciple Jesus loved very much.
His second book, 1 John. His third book, 2 John. His fourth book, 3 John. And then 5 with Revelation. Ta'ua toi fa manatu. Na imea tatou. Atusi falinga. E lua hai tusi o le tusi pa ia. Ta ofi lau popoto ma lau su e su e tusi pa ia. O tusi tu singa fa apokalifa. Mua tusi Danielu. Lona lua. Fa alinga lea au waile nei tae au. Apocalyptic writings, meaning things of the future, visions and signs of the days to come. O mea o le lumanai, ma o le tusi o whaailonga, o mea o le ao o mai. Peitai, whai mai le au o le tae au ma le aso le nei. Usu le pese fau. E leo tae au la le whaatitau wai. Po o mea foi o le lumanai. E leo se aso tātou te tō mānatu ai mea o le ao o mai. Ma mea o le atutupu. A wao le upu moni ale ma malu o le matanga luenga. Ese ale ngā solonga o le ola o iai nei. O tala noa i mea e le i o mai. Mea mo a tae ao. E ma nei ai o le ngangana le au o le aso. Fai mai usu le pese fau. Asila sila iai matanga luenga. Fai mai le veape o lo whaongaina. Usu. It's translated with the word singing. Singing, most importantly, is in present tense. O le ngangana mo le taimi le nei. A wale whaalango lango ma whape ane se i o tae au. Pe se iau lia fo i lea vai aso. O lona winga. Whata ua e whaalinga. Lo usu i le pese fau i le taimi le nei. Tali tonu i o ane. O nei e tā pena tuai lo tae au ma le lumanai. A le lei nei manuia tae au. It's not asking us to sing a new song tomorrow or whenever we feel like it, but is reminding us to sing and sing now. Today, Matagaluega, it is now or never. Tomorrow is never promised. But why a new song? Singing a new song is the natural reaction of an individual who is newly saved and who is newly transformed. Ioe, usu nei le pese fau. E a fua ona usu le pese fau. Ona le alofa lave ai o lo tātou atua. A fua ona usu le pese fau. Ona ua li ua tātou e le atua mai le ananafi a vea matangata fau nei. O lona winga, o a fatia o le tuanai whatawhea. Ai o le whawhita uri le tupu pea. Ma mori mauina pea. E iai lava nisi o lo ola ma soifua pea I metu ai. Mea lea o ngā. Mea e vai ai le soifua ngā lue o le isi tangata. O te leo whai atu la e le tāua. Mea tuai ma mea wana nafi. Le ai e tele mea tuai ma mea tāua. Mai le tuana. Le ai. A o mea lea o ngā. Mea tu tupu ai matangi li o vaa. Ai mai se o mea tātou te iloa e le tonu masao. Ai whai lava. Tau tala ama le awa. E ia mea tātou te iloa e le sao. Ai whai lava. Nau e wha malia le manao. Ai le o le nā le fina ngalo o le atua. Ma nei ai o le nganga o le aso. Usu le pese fau. Te leitu ai ngā pese. A o le pese fau. Pese o aso uma. Pese o le fia. Pese o le oli. Pese o le whawhetai. Pese I le alofa o le alii. Whai mai ea. E fau lava pea I tae au uma. E ese le whatu upu le lei o Samoa. Nai toi ina ma nai o lo mātutua. O le upu usu.
O lona winga e tau langi pea. A sila le salamo. Fai mai upo le poto. Pese i le alii i le pese fau. E tumu le salamo i pese ma viinga. Ai mai se o whātunga ese a tā vita. E tau langi ai pea le fau o le alofa o le atua e le mawai. Lea foi lau o mai le nei tae au. Lea foi ua whama natu mai ai o ane le natusi o whalinga. Usu le pese fau. Tagaluega. A whai sa le sao matonu mea sa o tātou whaia mua. Aua. O le fina ngalo ao le atua. Whai le ami o tonu. Ma sāwa vali ma loa lii. Ma le loto wha maulalo. Langa ngana il perfecto mika. O te lei koutu mainga o ngā wau ingo ia mika. Ao le winga le nao le usu o le pese fau. Ai a fua mai maunga le usu le pese fau. A wā manuia maunga. Manuia leo le nu. Tagaluega. O lo vala a wina. O lo tātou whaiva alofi a ao. O lo tātou fatua inga tausi whale nganga. Ia maua le matagaluega le nonofo whealo fani. Ia maua le matagaluega le whai mea sao ma le whai mea tonu. Ia maua le matagaluega le alofa. Aria. Le alofa e whaavai ai mea uma. E ala i le soifua whetausia ai. Ma le vā whealo aloa ai. Ona fau leo mea uma tātou te whaia. Mo le atua malona finangalo. Aua. Aua foi tātou te whaalango tele. Ma wha moe so tātou foi malosi. E leo le fita e leo le malosi Matagaluega. Ma mea tele ua tātou maua le ai. Tātou aia. Usu le pese fau. Whaapei o le fau o lea lofa o lea tua i lea tae au. Ma lea tae au. Le pese fau le nā. Le pese fau lea o ta oto i o tātou luma. Le pese fau na o maima naiti nā i le tae au le seta. Ina ua asia si atu le tunga mau le tawhawata o le ulua i aso. Whita ia i ma le angelu, whabea mai le angelu. E leo i nei o ia. A ua toi soifua manu malo. Lona soifua na sa whaoti e le utu o le whai mea. Le ai ase mea tasi na tuua. E o ai le muliola. O le ai ase mea o iai. E na ave uma. Ina ia ola oe le Matagaluega. Ola foi ma le nei lalo langi atoa. That's the song we must sing every day. I'm sorry, our race is not 5 miles. We must sing this song every day. The song of victory. The song of his love and grace for all whom have faith in him shall not perish, but have everlasting life in his kingdom. Manuia tele te whaalanga mai a tātou Matagaluega i le nei aso. Maua so tau finangalo. Mo le wha moe o lana i kāle si au. Matagaluega. Iau tau manatua. Usu le pese fau. Pese o le whaalinga o le alofa o le atua. Ono Yesu le li alofa. Amene. O le a tātou toi vivi atu. I le pese wo saunia. O le viinga i le tua.
tātou o le tāwalunga le tātou tāpoinga. A o le whaavae fo I lea le nei Matagaluega. O le tarisuanga le li. O le ata I taina I tātou le sunga le whengainga. Ia whare te funga sale tielu. Sauniga Lotu Fonotaga Matagaluega Saute. Le Matagaluega Pele ono le tātou poto mai le nei tuasu tātou te whaalongolongo I a pio pa ia le atua ma tātou awai whakasi le māwhitanga o le taiswana pa ia o tātou ali o Jesu. Le pese fous, pese o le alofa tu noa o le atua, e ala I lona alo o Jesu Kirisu. Tātou ke whamanatu ina, I aso uma o le soifuana. Ai fau pēa o na pai mai. Au mai ai tātou le ola fau, le malosi fau, le mahau fau mo le manatu fau. I le aso ma le aso. I o tātou tātou. Le atua sili esi. Ia o banga wangai e lau Matagaluega. Lau rao ai pa I. Ngona lava o mātou māsi asi. Ono se Matagaluega se se. Whale tonu ma le ana sala I o luma. Mātou o atu ai o luma e whamau lalu. Ngaro mai lau Matagaluega le atu ai. A o le mātou tata. E a whio mai a lo o ngāna pa ia I o mātou luma. A toa mau me alofa sili o le areto ma le wani. A mātou ai mātou whenua. Le mātou au wai whaatas. I le tino ma le toto pa ia o mātou ali o Jesu. O mātou wala au e ala I o suafa Jesu. Amen. Le alava pō na whaalaka I nai e ali o Jesu. Ia tano ai le areto. Ia whaatai. Ono whaiatu lea. O lo tino le nei o tofi masui o tau. I o tau whaia le nei mea ma whamanatunga I a tea. Ia sa uma tau te ai ai. Whapea fo I le ipu na uma na lātu ai. O ia whapea. O le ipu le nei o le whengai na fau lea I lo toto. O tau whaia le nei mea ma whamanituma I a tea. Ia sa uma tau te whenua. O le a tātou talo whaatai. Mo le a reto mai waina. Jesu te riso. Le li o le o. O lau soi fua ato toa. O lau fina ngalo I ofo ato toa mai. O le tau yola ina o lau whanau a misau. A o se pese fau mo I mātou I aso uma. Ia soi fua ma ola ma whamanaka. I aso uma o lo mātou o. Pākai tele Jesu.
Whakalingina mo le whamanga rino a tātou wang sao. Nā whengu ia iai mo le nganga whaafitai. Pese folk. O te tonu o le mua o lo toso I fua mo le tātou wola. Whakeo siana. Leo a whakau ui. Whamanatu ina. O tino mo le toto o tātou wola. Le na o na ai. Le na o na inu iai. Ai a whai ma whamoretuma. Whai ma pese fau I o tātou wola. I aso uma o le soifua. Sei o tātou tātou. Lea tua. Soa soa ni mai. Nei ngalo ia te mana. Ia mea tāu. Ia mātou tau awe na pēr I o mātou roto. Ia mātou tupu ae I le whātua tua, ua kua mai ngā nguna le lei. Maola I le vi inga o lau fi. Whamanuia ia o auna I a kono nei. Maro lātou wala unga. O ai le marosi I mareo. Tō whāru roto, o wā le tau tuaina o lau ngā ngā. Ngalo meo toe le nei sa ui. Manuia foi le nei o tā ngāra. Tu mau lau a fio le ni. Nei e whakavau lau. Amen. Tātou, tō me vi atu I le tū I le pese, ia ma le au ina o le tātou fōai. Thank
mātou wa o nana lea. O se sao lea I lau o fio a wāne luma nahi ma le tai au o le nei matanga venga o lau tau langa lea. O saunia ma ta pena I le pa ia ma le mamalu le leia o fiana. I le lea I lau o fio le tua ma atua I atu. Whapa ia. Ai e whamanuia mo lātou saunia. Ono Iesu ala tuai le mātou whainga tau langa. O te manatu wa e nāua moli atu se matu pala le tātu Matagaluega. E ale le se ngā luenga whaatau waa ua tau mawhai atu waila mātu vai. Ia o se tāpo inga mau foi le mamalu te mau le Matagaluega. Ia e meise foi le pa ia I le au whaingaluega. O uma le launga. O uma le launga. Fo mai le manu lauti. Pese. Sing. O le ngata o le pese atu fo mai le fai launga. Pese fo. So it's just not singing, but singing a new song. Whamata e fau le pese. Pe a whai e tuai le whalo. Whamata e mawhai nā tia e se pese fau. Pe a whai e leo manino le whalo. Whamai upu to mua le tātou matua. Ua au whalongo. Then I heard. O tau ia to fitu. What did you hear? Matagaluega, o le ale mea e whaafafonga ma whaalongo ai. We live in a chaotic world. O leo si o mea I tā ua le lalo langi mo tua tumu le langa whaia. O mea I na tā whaalongo ai. O lisi Georgia I o anginga whai mo I lato. A vea o tō whai mo mori mau. He was charging his people to be witnesses in a decaying and dying world. Tusi o la ua pekalifa pe na saunoaina le whailaunga. O le ale toe o iai. But this Matagaluega needs to be witnesses. Whai tā ua mōri mau. I le alofa siri ese o le tua. Pena tātou whaamana tuina. My only concern, wā ngā ina whaina le mori mau le lalolangi. Wā ngā ina mapeva le mori mau le au whātutua ma le au kewisiano. Wā ngā ina o mangau ngā o I le tā mori mau. Why? Because of what we are listening to. Tele tātolo I le mele o le selective hearing. Selective seeing. We only accept what is pleasing to our hearts. But when the truth comes, then we start sauron melo le whaleanga. Ona sau ai leo le whalongo. Whaamata mo se pesefo. Can we erect a new song when our hearing, which is one of the 5 senses, has been tortured? Mana ia le pese whamaya. Ia whaalongo longo atu.
atu ua fesili mai Yesu. Tātou alalofa i o tātou uso. I alofa i lo whalata mai. Le ua lata. Tanga luenga i ngā lulue ma tau toso mai. I ngalu ngai le mea amalai ai. What did you hear today? Matagaluega Kalefonia Saute. O le ala mea ne e whaalongo ma whaafafonga I le so. O toto fitu. What did you guys hear? Ono o whaalongo ai lea. I le siu whafonga o reri. Ua whape mai. O ai e o te awinatu. O ai fo I alu watu. Mo I tātou. Le vasenga luafe lua se fulu marwha. Whaafutai la o tautali. O au le nei. I nā awinatu. Matagaluega. We are writing history. Le so o tātou tustusia. Le tala wha solopito. Ale EFKAS. Never before. Lima pulenga. I se Matagaluega I tasi. Ai mānai au Pursalam. O wane ia o Matagaluega. We give it to God. Because it was never us. And it will never be about us. But it will always be about God. God is good. And all the time. And the leile tua. I teimi uma. God is awesome. We're telling everybody. Ole a lau tutu mai le Matagaluega. Ole a tātou tau loto fatas. Le tau tinonga. Le apostolo. Ia ona o whai uina lea le tātou Sauniga I le tatalo. Wa o whātua tua I le tua le tamā. O le ona le mālosi o malawa. O le na whai le langi ma le lalolangi. Wa o whātua tua fo I a Yesu Kiriso lo na alo tō tasi o le tātou wali. O le na whanau le anganga pa ia.
Na whanau mai a Maria le taupou. O le na popua ngā tia le pule a pone tio Pilatu. Sa wha tawina, sa maliu, sa tanumia, na o ifo i le seoli. Le aso tolu na toi tū mai ai na ie woti. Na whio ae le rangi, o lo wanofo o ia i le tūta matau o le tū o le tamaa. O le ona le manosi o malava. Le ato e a whio mai o ia e wha masino i e ola ma e woti. O wha tua i le kāle sia pa ia e au whia inu uma. I le male mafutanga o le au pa ia. Ma le wha maanga loina o anga sala. Ma le toe ola mai o le tino o le tangata. Ia tu mau mai ai mātou. Ia tu mau mai ai mātou. A toa ai malau whanau uma i le lalo langi. Le manuia ma le while mu. O oe le tua le tamale alo ma le anganga pa ia. Nei se i o i le whapavau lava. Amene. Manatu leo ata auto i panga, le mapue pue, ma le maua lunga o le nitai au ma le aso. Wa le lewa le lepa foe o lau whaata masaringa. He ala i lau whapolo ma lau whasangi luma o lo tātou tua, a wā le nitai au o tātou iai. Manatu foi le lewa umau na e whana le u, manu noa le manoa o sauli. A walo tātou vāta puia ma le matai sau fofoa. I lona alofa ma lona siri ese. Lea wa mawalunga aile ni tai au ma le Sauniga amata le tātou Matagaluega. Ai tūlai ma le whaalalo tele. Whai eilo whātau waa ma whongo. Le pa ia sauwa o le Matagaluega i ona tūlanga whalupe. Suo ta maa le Matagaluega ma o lātou whalitua. Pa ia lau whaingaluega ngā lulua e ma whalitua. Sa o au ma whalitua. Ia se i o lava i se toi tangata le Matagaluega. Si mātou whamauina whatasi le nganga o le whawhataitele. Ona le tātou taulongosi le nei tai au. Whatangisia i pēr le atua malona awai mai. Ao sa auni le safo lau le Matagaluega. Auala na Fonotaga i le so. Wa whamalota mua i lau sunga i le toina. Vane mamalu o lau fionga i le teitei fono le Matagaluega. Ai mai se le paia o lau whaingaluega le pulenga Las Vegas. O lau tau whalele ngā fulu i le nei tai ao. E ala mai a fionga paia lo tātou otua. A leo o tā liu malia le Matagaluega i whanumanga paia. Au aso na ai mo le lumanai. Whamalota pena. Whawhetai tautai ae.
O la mātou te talo whai whatas. Maua le tō whautu ma le tō whasaili. O le whautanga ma mao ma le tō whatala. Ia wanga mea i sao tau tua i le tua. Ia e ala i lona whina ngalo pa ia. Ia whamanuia tele le tua. I lau whainga aruenga i le nitai ao. Manuia foi le sao atu o ta mai anu tanga aruenga. Sunga i toi ina ma wharetua. Le lava loa le mtanga aruenga i ona tūlanga whalupea. Ia e o lava i whatai fia. Manuia lau soa lau pulenga i le so. Nisi o tātou wholofolanga. Le a whaia tātou malolonga pupu mo 10 minute. Ia se i tā pena le wha moi moi o le mtanga aruenga i le so. Ia mane nganga whaaloalo. Whaftai.